The north-central belt of India continues to be gripped by heavy flooding after Ganga and Yamuna crossed the danger mark, leaving thousands displaced and more than 100 stranded. And Bihar is one of the most affected states. This particular village, as you can see, these villagers are marooned in water after a flash flood hit them severely, and these water were discharged from the Son River as well as the Bansagar Dam in Madhya Pradesh as well as the Chhattisgarh rivers. परसों रात से ही पानी NH पर 3 फीट बढ़ रहा था। हाँ, आज थोड़ा कम हुआ है। हाँ, अभी भयानक स्थिति है गांव का। बहुत दिक्कत है। हाँ, खाना हो गया चिवड़ा फकट 4 दिन। हाँ, कपड़ा लत्ता सब घर बिछाना। In Uttar Pradesh, dams have broken through and most villagers living on the embankments are now displaced. ये सर एक रायपुर है जहाँ पर बांध कटा है, परसावल है उसके बगल वाला गांव। वो गांव बहुत पूरा ही गांव पहले ही वो परसावल में बांध कटा था, उसके बाद रायपुर में कट गया। बगल में ही गांव है और बांध में ही सर ये परसावल हमारा बसा हुआ है सर। और लोगों का निकलने तो हम कठिनाई भोगी पड़ी है, नाव व्यवस्था नहीं रही है और पूरे गांव के लगभग 12 आना लोग हमारे बंधा पर गुजर कर रहे हैं। बाकी कोई समुद्र टापू में वहाँ घाघरे बीच में पड़े हैं, आज वहाँ गुजर कर रहे हैं। Yamuna and Ganga are much more challenging for the UP government because they not just affect the rural hinterlands within Uttar Pradesh but also affect the urban populace living in cities like Allahabad, Varanasi and also places like Ghazipur, Mirzapur and Balia, which have a large number of population living in urban areas as compared to the ones in the rural areas. Heavy rains in Madhya Pradesh and Hadauti region in Rajasthan has created havoc as hundreds of villages have become island in Jhalawad and Bara district of Rajasthan. In Rajasthan, Times Now's reporting crew capturing 3 people stranded across River Parvati, waiting for the rescue teams. 3 व्यक्ति जो कि मछली पकड़ने के लिए यहाँ आए थे वो इस टापू में फंस चुके हैं, तो इनको निकालने के पूरे प्रयास किए। सेना को हम लोगों ने बुलाया है, RSC भी आई है, पुलिस भी आई है। हमको सूचना लगी तो हमने पहले CI साहब को बताया, इसके बाद CI साहब ने प्रशासन को सारे को अवगत कराया और दूसरे प्रशासन जो राजनीति मदद के लिए क्या किया जाए? मदद के लिए रेस्क्यू टीम मंगवाई हुई है, ये आर्मी के आए हुए हैं, थोड़ी देर में इनको रेस्क्यू कर लिया जाएगा। 2 killed, 2 missing and 6 buildings damaged. As authorities continue to claim that rescue operations are underway, there seems to be no sign of the promised relief in the district. पीछे से बाड़ियों में जो पानी भरा वो मकान की नींव में गया और मकान पे पानी गिरने से वो मकान गिरा और 1 सेकंड में मकान गिरकर नीचे आ गया। The Parvati River, flowing from Madhya Pradesh, has affected the districts in Rajasthan. Around 30 villages have been affected due to the floods here. मध्य प्रदेश में अधिक बारिश होने से पार्वती नदी में पानी का अचानक एक तूफान सा आ गया है और इसके चलते लगभग 30 से ज़्यादा गांव प्रभावित हुए। With the situation grim across the 4 states of Bihar, Uttar Pradesh, Madhya Pradesh and Rajasthan, the Prime Minister has assured full support from the centre. 4 states affected by the deluge, life thrown out of gear and people left stranded and helpless once again. Bureau Report, Times Now.